utlwa ke rata go ka botswana godimo-dimo ke sialo ba tsene molopolole ga ke ba le metsana ke bala metse ke balakala ga ya godimo-dimo sedibe phikwe segoe phalapele mahalape francis town le toropong mola motseng ola wa ga sebina purintse ditlhodi ntso ga watamela magadikgadi puleng e metsi ya letswai gaufinyalele ka go gapa magalaneng a la ka sinaba motlhanne ke ile bona mošanyana ela modisanyana kwapano ke sebile ke kgutla ka kasane motseng ola wa ga maope botswana bo godimo-dimo mateanong a botswana namedi ya zimbabwe le sambia a watamela bula wa pokelelong ya diphoofolo tse hlaga jaukampolekanyana tšhidi ka monkwe bongakwe tshwenetse mapopo thabeng botbagale bolelele go ikate kampo mofudi mutanyana ba kototsele sethaba badisa tountse mekadi e megolo makotoko ngwana le gothodi mošanyana weso mašai mogotsong dithabeng namane e tshekga modisanyana motlomelo ntate semudi wa semudi legwagwalabo dijwalabo moselane modisanyana lebakeng mogagane tlasanyane wa mosia motobatsi enwa ke ngwaneso gantle ba esoa ba batswe ke mehlape ya batho e latlheile nna ke ntse ke ba batla dikampontsela tsa botlhabedi mošanyana wesolusaka tsosa dikamae mogana tshosane ditaba ke setsokotlane sa motse di lala ka mmele mokwena tshosane ke lebodi la pole le thoka moketa mahetleng go yena o jege sefapanwa ke bua ka thagisa ya kweneng mokwena batho ke bana sepoko se bankile se ba latlhile ba ntse ba kobokisa sethotsela ba re ba tlapana bogo e botsa ba se ba fositse ba tiretetse pege ka seke le tšhakela e tilo ba diela makomiokong basotho ba eso mamela mogana selomo nna ke apege matlhasedi a letsatsi o di bontsha tswelopele ga lepiso dingobetsebetse mabapi methaladi eme moyeng mogana selomotso ka sephadi o kenya basotho kganyeng batho ba eso ba tshwaretse mmita fela ba sa bolaya ba ba mantse ba phasapasa dinageng ya senyana ya ntate ya mogana mojwajwa fela ke bona gore motho ya ntseng ya e senya o mong fela le basotho botsa ka go fela ba ya motse ba motho e mola ya mathang le basadi ba batho ka lebitswa ba mmitsa mmopo monna ya mong fela ya botlhaswa ka ga lesotho so ya ga e tshwana le tegofeye ya maria e se butsue letsoile la la thaba le tshwana fela le so ya monna ya goduma gae ka go rua dibitiboso yo botse mmeke wa ka nna ke ngwaneso magage sekonyana kwana sageta kwana gantsi ga watamela matšhatše kgalong la thipa ya thunya dibanana street nna ke ngwaneso magage mongabeseediwa tlhathokoloa ei 94 dikoloi ya magage o e šale mabiding a yata sekontiring ka ge mokodi wa motala le wa mofuberu bese ya magage ya tshwanelwa mokgwa yona ba e bitsa first class bus o e shebe ka ge botle ba yona bo feta ba kgonkwa te sefane se tlagang kapa motsama wa yona o motle o a kgatlhea o feta le saumagidiskepe se tsamayang ka tlasa lewatle o e shebe ga e fa moeteng le melonyane ga bana ga kolojana thoto e eme lebaleng goba selomo ke mogale ke tla jwela thoteng ke be ka jwela ka tumo semeng goba ke ntota ke motlhabani wa thaba bothete wa setaba sela sa mateke ke betsa ka kwa ka legumo lethebe ntatentota le tseba mošanyana boesodi boe ntatentota moferefere wa eso mogana nonyana gammajane le pela legalo ke itsedilwe tsa mogana kolonyama ke bua ka mogana palo wa eso mogana makanke ke itse a kgalemele bašanyana bana ba gotetse bobintswaneng jale boboki bona bo baloma ditebe ba sitwa ukwa bo baloma maswa ba sitwa o bona bobi ba senya ditšhobo tsa bagutei ke nnete mogana selomo jona ke fofane sa bafufula e matšhing ya kalangwalo ga e tlame